Çenda mezin e, ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, قال صلى الله عليه وسلم إن كانت أول ليلة من إذا كانت أول ليلة من رمضان فتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. درجة بحشتي أول شب وقت مثلا اف شبه بيجن صباحي رمضان اهتوي شبه دا درجة بحشتا هم يابد كان درجة كي نهي نداي خستي هم يابد كان فلم يغلق منها باب وغلقت أبواب جهنم فلم يفتح منها باب. درجة جهنم جت لها بدا خرق دايت خن الزنجيل كان شو درجة شو نامينا ذاكرين وصفدت الشياطين شيطان هميت هنا دا زنجير كرن وقيد كرن. وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. وغازي ملائكة غازيت كد بجيت يا باغي الخير أقبل. أبا هيبا خيرية أو كسي حش خيرية وقنجية وباشير كتورة أبا هيبا دية أبا جه هندية نيكتو تدا بكي أو إنساني حش قلناها ومعصيتها جيت كت ملائكة بشتي ويا باغي الشر أقصر. أبيتو حش قلناها ومعصيتها بكي في هاي فيدا خابقرة في هاي فيدا سنور حدود خود تعالى دا نشكينا چكود في هاي فيدا أبي قلناها كتن قلناها وي دبلة أبي خيري جيت كتن خيراوي قلق عظيمة في هاي فيدا جبر هندي هاي وهندي تو خيرات دا بكي إنسان چندي گناه بار بید چند خلط بید چند برف معصیته و بچید وقتی اف هیوته تبیتوان گناه و معصیته بچه راوستن بجید اف هیوه هیوه خودی تعالی یا و رب خواب دانم و عبادت اکه عبادت و طاعتی جیت دانه که جرأتی نه که حدود و سنورت خودی تعالی دانشکین ادب بلا تلقلبه هیوه هبیتن هری کش من صحتت مال خدا مال و عیال و جیران و کس و کارت خواب بکتن. انسانی اگر دلک خراب جی هبید مرو بشتید به هی بیدا راوستم خود توشی گناه نکه به هی بیدا صبر بکشه بلکه خود تعالی رحمه الله پیخی تدلی هم یادا و بریوام دت ریکا حقیه ریکا باشید. ججبنده بجید بشتی یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليل. ورب العالمين هندك باش آگره جهنم آزاد کرد. نبس هر شبكة رب العالمين هندك جيد گريتن وش آگره جهنم دا آزاد کرد. بجاش بلی دیگه خشکو برا سه روژن آن 29 روژن هیوت عسمانی آن سهن آن 29 ایکش هر دوکا اوان 29 شبا آن اوان سه شباش خونه کرد. چون انسان نزانیتن که قلم خود تعالی کاری دی امری لیکتن بشتی ناوی که بن ویس احمد ویش ویدا اوش آگره جهنمی دا آزاد کرد. آش بن هند اوی هیوی ولی بکه بیت هیوا هندی تو طاعت و عبادتی تداب کی کو تشتکی وصاش خواه چه کی کو رب العالمین بیجیت ناوی عبد من فلان کسی بن ویس احد بل وی خاطر ویش ویدا من افمرو و عفی کرد و من افمرو وش آگره جهنمی دا آزاد کرد. خود تعالی یک رحمه نسح که قلنا يتخبريني كتا بس سحكة آینده و مستقبل خاکا چوایه و توان شواداش دستید خانه که و ایکا وصاش خاچه که رب العالمین قلنا اتت دمگا فرینیتن و تا اشوان حساب کرد اوید دتا بر خاطر وی شبه و شاگر جهنم مروی آزاد بکن. هر وصا خود تعالى حديثة كده بيجيتن كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. خود تعالى بيجيتن كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. همي تشتي تو بكي تو يبو خدكي إلا روجي تنبيتن روجي وقت تو كي تو يبو رب العالمين نبيجي تو كي تو يفايدة دين يخوا تو حج كي تو يفايدة دين يخوا زكاة تو كي تو يفايدة دين يخوا إلا الصوم. صوم أو بخد تعالى تو يتكي البيجي فإنه لي وأنا أجزي به أو بمنا وأزدي جزاء بين بيسم بول. يعني وقتی ملائکت نویسن بجن عبدی تا فلان کسی فلان روج روجی گرد نشد بجید اجری و چنده خودی تعالیش نیده اجری سر دته دی بشتی تو بس بنویسه افروجه یا گرتی و اجره الده خودی تعالی که چند طاعت و چند عبادت و چند اشترست خودی تعالی چند حدود خودی تعالی ده توی روجیه دا گرتینه آهند اجری تده مظن بید آجبر هند بجید إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. بس خدي تعالى جزاء وروجية دتن كس نشيتن بالبيسين كاتا چند أجر هي إلا رب العالمين. Bêjît fe innehu lî ve ena eczi bih ve siyamu cunne. Rojî girtin cunne yanî hicab yanî perjaneke. Ve siyamu cunneten fe îzâ kâne sewmu yewme ehadikum fela yerfuth ve la yasxab fe in sabebehu ehad ew qatelehu felyekul innî saim innî saim. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nîşame det ku rojî girtin ne bes ew e tu xwe birsî key û tênî key. Axiftinêt xelet, axiftinêt guneh, me'siyet, exlaqê xirab nabîtin. Ku ek bê şerê te jî biket, qesa jî bêjte te, nabît tu qesa jî bêjê. Divê tu bêjî ez ê projî me. Ferq gelî xişk û bira ma beyna însanî û melaîketa. Du tiştêt cewherî me yê heyn ferq ma beyna me û melaîketa da. Êk em dixwin û vedixwin, ew naxwin û vexwin. Em guneh û me'siyeta jî dikin, ew guneh û me'siyeta nakin, ew bes îbadeta Xwedê Teala da dikin. Ê di heyva Remezanê de an ew roja tu pirojî bî, tu yê kêye mistewayê melaîketa bê xwarin û bê vexwarin. Melaîket naxwin û vexwin, tu jî naxwî û vexwî. Melaîket bes taet û îbadetî dikin, divê tu jî bes taet û îbadetî bikey, guneh û me'siyeta têda nekey. Xeletiya têda nekey heta heke êk wek te biket ku êciz bibî û esebî bibî û tore bibî û te te çi mecal nebî tê bêjê înnî saim nabî tu qesa bêjî nabî tu xeletiyê bikey nabî tu xiyanetê bikey nabî tu zulmê bikey nabî tu tehdayiyê bikey nabî tu axiftina guneh û mesiyet bêjî an fi'la guneh û mesiyet bêjî bil'ekis dê bêjî înnî saim ez ê pirojî bim. A ji ber hindê îman bi quwet kevît wextê însan bi vî şiklî rojê digirîtin û fêl bît ku guneh û mesiyeta pêlît û rêka heq û rêka dirist û rêka çak bigirîtin. Ji ber hindê dibêjîtin feyda sabebehu ehad ew qatelehu felyekul înnî saim. Piştî hingê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjît? Wellezî nefsu Muhammedin biyedih lexelûfu femi's saim indallahi atyebu min rîhil misk. وللصائم فرحتان يفرحهما إذا فطر فرح بفطره وإذا لقى ربه فرح بصومه. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me gelek care dê hindekên xwe seyda bêneka nexweşî ji devê min tên ku ez talebe me an ez şûlkem îhtîmal ev bêne îzaca bêna me îdeyeke xalî bû bêneka nexweş dê ji devê mirovî hê xwe hevalêt mirovî ew îzaca xwe ji vê bênê diket. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît ez pî keme wê ruha min destê twî de. Le xelûfu femî saim. Ew bên ewa nexweş ewa ji devê mirovî dihê. Bo Xwedê çunku însan bo Xwedê Teala we diket ne ji ber çi tiştê dî Bêjîtin bo Xwedê Teala xweştirîn bên ka çi tişt e ew ew bêna nexweş ewa ji devê mirovî dihê bo Xwedê Teala geleka xweştir e ji wan bêna xireka çunku bo Xwedê Teala ew însanê ku diketin. Piştî dibêjît welî saimî ferhetan. Du keyf bo mirovê rojîgir, ev ê hosa rojiyat girê du keyf bo wê çêdibe. Ferhetun inde fitrê, ce çi rojane wextê mirov fitara xwe diketin bijde elhemdulillah ev roje jî min taet û îbadetê xwe kirin, hîviya min ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn min aza biket ber xatira vê rojê. An jî dîmahîka Remezanê wextê xilas bî û keyf bo hemiya çêdibît û Xwedê Teala eyd bo me ya danay cejn ku em Îhtîfalê pê dikeyn û keyfa xwe pê diînîn. Keyfa duwê ew e, wextê însan çî de dev Xwedê Teala. Işnî dê zanî ecrê vê rojiyê çend e. Çi Xwedê Teala dibêje es-siyamu lî we ena eczî bih. Xwedê Teala cizayê tê dide. Kes nizanî çend e heta tu neçiye dev Xaliqê xwe û Rebbê xwe û di mîzanê de e'malê di mirovî têne tê de kêşan û pîvan işnî dê zanî ka rojî çend e. Wişnî li wê rê însan dê bijît xwezî ka sal bo sal Remezan ba û sal bo sal ez ê pirojî bam da ev ecr û tewabe ji min neçiba. Da ev xêra hinda ezîm ji min neçiba. Ji ber hindê Xwedê Teala dibêjit lissaîmî ferhetan du keyf in. Yek ji wan wextê Remezan xilas bît an rojane wextê rojê dixotin an jî keyfa di wê wextê çî de dev Xwedê xwe û ecrê xwe serva rojiya wergirîtin. Ji ber hindê gelê xişk û bira fere em wek misilman vê heyvê bi xefletê ve nebe. Vê heyvê ji destê me neçîtin bi belaş. Ji ber hindê ev heyve ew heyve ewa Xwedê Teala ku nehêt mirovî têda dixefirînîtin wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û me diyar ket dibêjîtin Es-salawatul xems. Mukeffiratun lima.